Þetta er eina af þessum Þú skalt passa þig á bara Fyrirgeðu, ég stend hérna beint fyrir aftan þar Hendri, ég heyri ekki hvað þú að segja Hvernig anskotan maður varða mig það Hvað þú heyrir og hvað þú heyrir ekki Mér svo alveg nákvæmlega sama Af hverju ertu svona brjálaður út af þessu? Brjálaður út af hverju? Ég ekkert brjálaður út af neinu Einmitt Ég þekki þig alveg Ég lifi bara mínu lífi alveg ágætlega án þín, góða mín Ég ágætis líf bara með minni konu Já, Já. Og hver það aftur? Það var að þig ekkert en hún engin hóra